Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv tsoom nraug txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb cov txiv tub tuaj ntov lawv cov txiv puav leej kauv coj pais muag na. Ntov ces zeeg rau hauv teb no ces khaws me ntxhais. Me ntxhais, koj khaws txiv qaum yog, koj khaws coj pais muag vas yog. Khaws tsuag koj thiab nyiaj na. Ntawm no thiab me ntxhais, ib lub pem koj ne. Ob lub diam no, ntawm koj ne. Khaws pem no. Es, ob lub tom ntej thiab. Koj tsis pom los ne? Khaws tso hauv hnab. Tom no thiab. Ntawm koj thiab. Ncw tshaj plaws tab sis peb muab ntov ces nws zeeg los rau hauv teb no lawm. Ntxhais ntshaw nyiaj ces tuaj khaws txiv qaum muag na. Pawg lug puag tom koj me ntxhais. Txiv tub pem no sib ev rawv khaws txiv qaum thiab na. Zeeg zom zaws tej no ntau tshaj plaws li. Khaws coj pais muag na, lawv yuav ces peb cov niam txiv tub tuaj ntov txiv qaum pais muag. Teb chaws no ces yam twg lawv hais tias yuav no ces tuaj ntov tuaj nrhiav xwb. Cov txiv qaum li no na. Ntau tshaj tej no, poob pawg lug. Me ntxhais muab hnab rau kuv, kuv khaws txiv qaum. Koj puas pom lawm? Ub, ntau ntau no ne, khaws tso. No ne, pawg lug no ne. Qaub qaub puas yog cov txiv qaum no los? Li rau hauv hnab no. Peb khaws rau hauv hnab na, peb nqa ob hnab tsaj tuaj. Ntau ntau li puas yog? Khaws ib lub rau hauv hnab tsaj tag mam rov khaws ib lub dua. Peb ntov tsob ntoo no loj loj kawg, vau los ces zeeg tag li, lawv tsis muaj lub saum tsob ntoo li lawm. Khaws rau hauv hnab koj na. Cov tawg tsis khaws los? Ntau zeeg tag tej no. Es peb tus me tub tuaj khaws txiv qaum. Puas laib hnab? Laib kawg yom. Ntau no zeeg tej no ntau heev. Pawg lug tej no. Ntau sab tom no me ntxhais, nqa hnab los khaws sab tom no ntau. Khaws ntau. Ntau heev. Qaum no khaws no, cov txiv qaub mas lwj, lawv yuav coj pais ntshe tej coj pais tuav qaub na. Cov no ne ntau ntau no ne, tsuag tuaj pem no. Me ntxhais tuaj khaws pem no. Nqa lub hnab tuaj mas, kuv tus me ntxhais nqa lub hnab tuaj. Ua yus peb tus me tub muab kaus mom hle lawm. Muab hnab kuv saum kuv khaws tom no. Koj khaws me tub hnab tom me ntxhais ne. Ntau tshaj plaws sab tom no. Poob pawg lug xwb. Ntau ntau tej no. Khaws cov zoo nkauj li no xwb, cov tawg tawg no ces lawv kuj tsis yuav thiab. Peb cov niam txiv tub ces txom txom nyem ces tuaj ntov txiv qaum muag na. Ntau tshaj plaws li na, ces peb khaws seb puas laib ob peb hnab tsaj. Tag tsob no ho los puas muaj lwm tsob ntxiv a? Tshuav ntau los. Kuv tsis tau pom dua thib no, kuv nyuam qhuav tuaj thib no. Thib no yog txiv qaum no. Tab tab ces thaij pem hav zoov, hav zoov ces tsis nco qab thaij thaum me tub thaub ntov na. Ntau tshaj plaws, poob pem tej hav zoov tag. Los khaws sab tom no, muaj ntau ntawm koj los rau hauv hnab no. Peb khaws li ntau na yom. Txhob ua lub, txhob yuav lub tawg tawg na. Yuav lub zoo nkauj xwb na. Yuav lug xwb tsis poob pes. Tsis tawg ces kav tsij yuav tawg lug xwb puas yog kuv tus me ntxhais na. Koj khwv nyiaj puas yog? Coj pes muag thiaj li khob noom noj puas yog? Ces rau rau siab khaws na. Rau siab khaws koj thiaj li khob noom noj na. Lub tawg yuav tsis yuav puas yog? Muab coj tau tom hnab tom no. Peb tus me tub no mas lub taub hau do xuas xwb. Ib txiv tub khaws no ua luag luag thiab. Lug xwb khaws tsuag no ntau heev no me ntxhais. Ntau tshaj plaws li. Koj tau cia. Khaws tsuag. Khaws kom ntau, khaws kom tag nrho ho khaws tsuag peb koj los cia hauv na. Khaws tsuag peb coj mus muag. Koj thiab nyiaj yuav khob noom noj. Los koj tsis muaj twg aus li, koj pub 5 phav rau me xwb. Es me twb khaws thiab ne. Pub ntau phav kuv ntag. Los, muab tso hauv na koj. Ib txiv tub khaws lawm npaum no. Ib txiv tub ces do do hau tshav kub kub nws heev li. Khaws koj ntau ntau thiab koj. Tshav kub koj. Ces koj tsis muab lub rau me tub tuav? Nws pov tseg. Me ntxhais, khaws lawm yuav coj los cia hauv hnab os. No ces khaws ib pliag ces lawv ib hnab tsaj puv ncaus nkaus li no na. Ces qab tshaj plaws li, ntau heev li na, ib hnab tsaj na. Ces qab tshaj plaws li, coj pais tuav qaub noj mas cov no qab tshaj li na, qab laj siab heev li cov no nws tsis kaus no. Nplog thiab Hmoob yuav coj pais tuav qaub taub ntoo noj na.